Bonjour, je lis les cahiers de Douai d'Arthur Rimbaud. Roman 1. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. 2. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève est du champagne et vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là, comme une petite bête. 3. Le cœur fou Robinson à travers les romans. Lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. 4. Vous êtes amoureux. Loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adoré, un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. 29 septembre 1870. Mort de 92 et de 93. Français de 70, bonapartiste, républicain, souvenez-vous de vos pères en 92, etc. Paul de Cassagnac, Le Pays. Mort de 92 et de 93. Qui, pâle du baiser fort de la liberté, calme sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur l'âme et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés et grands dans la tourmente, vous dont les cœurs sautaient d'amour sous les haillons, ô soldats que la mort a semés, noble amante, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, ô millions de Christ aux yeux sombres et doux, nous vous laissions dormir avec la République. Nous, courbés sous les rois comme sous une trique. Messieurs de Cassagnac, nous reparlent de vous. Fait à Mazas, 3 septembre 1870. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ouverts près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu. Tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un Dieu qui rit aux nappes damassées des autels, à l'encens, au grand calice d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort, et se réveille quand des mères ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leurs vieux bonnets noirs lui donnent un gros sou lié dans leur mouchoir. Rage des Césars. L'homme pâle long des pelouses fleuries chemine en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit, je vais souffler la liberté bien délicatement, ainsi qu'une bougie. La liberté revit. Il se sent éreinté. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes tressaille, quel regret, implacable le mort. On ne le saura pas. L'empereur a l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes,
et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu. C'est ici que s'arrête le premier cahier et que commence le second. Je vous lis « Rêver pour l'hiver », dédié à 3 étoiles, elle. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous saurons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses populaces des démons noirs et de l'eau noire. Puis tu te sentiras la joue égratignée. Un petit baiser, comme une folle araignée, te courra par le cou. Et tu me diras, cherche en inclinant la tête, et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. En wagon, le 7 octobre 1870. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent. Où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner ses narines. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Octobre 1870. Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi. Au cabaret vert, je demandais des tartines, de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bienheureux, j'allongeais les jambes sous la table verte. Je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie. Et ce fut adorable, quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là, ce n'est pas un baiser qui l'ait peur, rieuse m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense avec sa mousse, que dorait un rayon de soleil arriéré. Octobre 1870. La Malines. Dans la salle à manger brune que parfumait une odeur de vernis et de fruits, à mon aise, je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge, et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureux, et quoi. La cuisine tout s'ouvrit avec une bouffée, et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue, elle arrangeait les plats près de moi pour m'aiser. Puis comme ça, bien sûr pour avoir un baiser tout bas, sans donc, j'ai pris une froie sur la joue. Charleroi, octobre 1870. L'éclatante victoire de Sarrebruck, remportée au cri de « Vive l'empereur ». Gravure belge, brillamment coloriée, se vend à Charleroi, 35 centimes. Au milieu, l'empereur, dans une apothéose, bleu et jaune, s'en va raide sur son dada flamboyant, très heureux, car il voit tout en rose, féroce comme Zeus, et doux comme un papa. En bas, les bons piou-piou qui faisaient la sieste près des tambours dorés et des rouges canons se lèvent gentiment. Pitou remet sa veste et, tourné vers le chef, s'étourdit de grands noms. À droite, Dumanet appuyé sur la crosse de son chasse-peau, sans frémir sa nuque en brosse, et vive l'empereur, son voisin reste quoi. Un shako surgit, comme un soleil noir. Au centre, Boquillon rouge et bleu, très naïf sur son ventre, se dresse et, pressentant ses derrière, de quoi? Octobre 1870.
Le buffet. C'est un large buffet sculpté. Le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre comme un flot de vin vieux, des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilles vieilleries, de linges odorants et jaunes, de chiffons, de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches, dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais conter tes contes et tu bruits quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Octobre 1870. Ma bohème, fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou, et je les écoutais assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre, où je sentais des gouttes de rosées à mon front, comme un vin de vigueur. Où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Et c'est ainsi que s'achèvent les cahiers de Douai.